Daaih naaiv get ready loh. Mangc baac congx niaa, naaiv hnyouv dangh ziqc deix maah. Ov, naaiv mangc deix nyei mv baac ok nyei. Ov. Coffee time. And this guy, if you ever go anywhere, don't forget him. He does everything from A to Z. Look at this. Getting the food, coffee ready. Yeah. Beer. Beer. Oh, yeah, the drinks. Not to forget about that. That's Hell yeah. Yeah, let's see if we have any luck later today. Yeah. Ih hnoi naaiv เดือน 9 วันที่ 18 aqv. Yie mbuo janx koi lomc, yie mbuo yietc zungv gapv jienv doic da'naaiv. Lomc aqv, janx koi da'lauh lorqc, mv baac douz ziec, douz ziec liuz ninh guon jienv liuz nor, tinv ninh mbuo guon da'mbuo daaih. Aengx njoh dauh naaiv ninh zoux coffee. Laaix aengx njoh zoux coffee hopv, maiv aengx njoh nor mv duqv coffee hopv, liemh ngorc yiem. Right here, this guy, his name is Angel. Laengz zingh Angel camv. Thank you, Angel. Angel's coming from the heaven. Heaven down to serve coffee and food. My goodness, this Angel's good. Zengv ndaang youz, zengv kuv youz. Angel haih zoux daaih. Naaiv mienh seix daaih. Saturday morning, A-Zone. We're about starting heading out to the wood. We halfway in the wood right now. Can you say a little bit? We are still pitch black. This area is pretty good. I saw a lot of beddings. So I'm gonna sit here for a little bit and see. Nice area. Well, a friend of mine just radioed over that his wife got a buck down. They are over the other side of the hill. It's gonna take me some time to get there. I am so happy for them. Wow. It's gonna be nice. A lot of walking. Way up there to get to the top. Not even quite to the top yet. Nice deer. Three by three. Three, yeah, three by three. Waan jienv deix. Njaaux jorng ziux jienv maah. 3 by 3. 3 by 3 oc. A-tack. A-tack, A-zone. 3 by 3. Hlo nyei. Wow. Ziux dangh tack gaax. Naaiv. Meih mv maaih batv. Batv daaih nzuqc. Maaih nyei batv duqv lorqc. Batv, aa dingh nyei กระเป๋า maaih nyei mv bei. Dangh da'lauh fiou nqanx, zorqv nqanx. Zoux ziangx daaih nyatv jienv ndaangc. September oc. เดือน 9 วันที่ jangx oc. 18. Today is 18. Yie mbuo paaix njaih loh hitv naaiv. Maaih jiex longx hnangv duqv daaih loh. Ninh biaux naaiv haeqv zuqc gengh biaux biaux mingh gauh, biaux gauh buangh zuqc, buangh mbeux dongh nzunc waac biaux siev buangh mbeux pong daaih. Gaatv za'hlang gaatv dangx mingh maah. Yietc nzunc za'hlang gaatv dangx mingh gaax nor maah mbuo. Naaiv siang-nzuqc. Jorng wangc wangc nyei oc naaiv. Baeng guaax haiz njiec nyei naaiv. Tengx ninh jaiv lui loh. Ninh deix lui naaiv loz aqv. Duqv lauh naaiv. Tengx ninh yietc lui aqv. Lauh yie yaac lorz dauh baqv tong wuov. Maaih fai yie zuqc maeqv nzengc dongh. Yie maaih, yie maaih, yie maaih lorqc meih. Naaiv, lui daaih loh gengh. Nduov zuqc siang-sa'gorx loh. Zoux seix loh. Nduov zuqc siang-sa'gorx nyei. Zungv nzuqc hnangv naaiv. Duqv nyei. Bietv duqv faatv nyei. Jorm nyei naaic maaih zong caetv caetv nqorqv mingh. Naaiv dauh wuov ninh gaav siang-sa'gorx, ga'jang mingh duqv certificate daaih. Seix gaax meih license zoux gong mv zoux, hitv orv license, hitv ndopv nyei license, mangc daaih zoux. Ok, nzunc hnoi yie mbuo nyiex nzaaih orv faaux loh. Waac, ninh mbuo deix nyiex jienv faaux ndau. Aengx jiex maengx liuz buatc zuonx liuz gan jienv naaic faaux. O, jiex meih naaic kouv haic lorqc, norm ngorngv naaic mv benx dorh lorqc. Hitv daaih dangh, hitv dangh taux jienv maengx kouv haic. Aengx zorqv daaih lorngx jienv gu'nguaaic nyiex jienv, backpack jaav jienv nyiex jienv naaic ninh mv kouv. Se gaax se juoh lady mv baac caux guy work the same way naaiv. Faaux jiex. Maanc deix mingh. Yaac ninh naaiv, ninh yietc hnyangx koi nzunc hnangv ninh gorngv, leiz mv dorh congx camv dorh biei baengx hnangv. Biaa baengx, baengx an jienv cie nyei. Mbuo hitv i nzunc kuonx ninh nor ninh mv henv nyei. Taux ndau ndiangx-jangv naaic, dingh don jienv naaic ndiangx-jangv naaic zoux laac. Da'gaeng tin meih haeqv daaih lorqc. Jienv naaic lorqc, jienv lorngx jienv ndau liuz nyatv jienv meih. Gaax kuv, mangc gaax ninh kouv deix fai. Kouv deix, nyanc orv zuqc hnangv nor, mv kouv nyanc mv kuv. Kouv zunv maaih kouv maaih, wuov dauh bieqc jienv four wheel faaux taux wuov loh. Coux mv dauh daaih camv daaih nduqc biei baengx hnangv. Meih i baengx buonv jai, maaih baengx sor sor, maaih baengx congx nangv. Buo dauh ga'naaiv. Jorng nor, mienh zoqc wuov, yietv ndiev jorng naaic, mienh hiuv mienh, deix mienh daaih buatc nyei jorng. Jaa. Ok. O, henv daic liangx mbuo daaih loh. Gaax nyei japc japc mingh. Daaih naaiv lomc naaiv. Lamh dorngx lorqc naaiv taux ndau liuz. Naaiv i kangv bungx. Daaih maanc mingh, naaiv mingh henv. Deix da'haaix nyei jienv taux naaiv nzengc, mbiouh liuz nangh lauh. Mingh dien raix bung. Baeng zanc ndau jiex maengx duqv laaix taux ndau. Nor daaih deix buonv jienv njaih nyei jienv cuotv loh. Aeqv, oi, nyei jienv jorng. Nyei jorng caux jienv orv, mv zeiz gorngv nyei jorng ganh hov. Oi, ih hitv naaiv maaih daaih kouv aqv. Ndiangx-dorn ndongc mbu'ndongx baac ninh daaih camv jiex ndiqv jienv mingh aqv. Siaaux, caan duqv, caan taux camp loh. Deix loh dangx gaengh cuotv naaiv oc. Mv gaengh cuotv lorqc. Hitv daaih maiv dauh cuotv. Siaaux loh naaiv. Siaaux loh. Siaaux loh. Nyanc njaih mv baac kouv nyei mangc daaih ninh maiv laengz nor. Se zuqc longc auv tengx nyei. Donv jienv naaic cie gu'nguaaic nyei, kuh donv deix. Maiv hitv naaiv. Weic. Ov, naaic saa, mbuo mangc oc, oix zoux i hmuangv naaic oc. Mangc nyungc zuotc nyungc oc. Hniev buatc auv nyiex oc, nor mbuo. Hniev ganh nyiex. Ninh mbuo guai taux dorn njiec tengx auv baeng baeng dangh hlang dongh naaic hnangv. Hniev buatc auv nyiex, nyiex heng. Gorngv ninh nyei baeqc paenx naaiv mbuo bom dongz. Wuov, congx ndortv mborqv zuqc waaic nor, kaux bangc maaih hlang. Naaiv. Guaax bin aac, guaax bin. Zorqv buatc nzaeng maaih daaih kuv youz. Paaix guaav nyanc loh. Kuv daic oc, daaih. Naaiv daaih. Guaax bin. Haaix? Zeiz kuv haic oc. Gaam nyei. O, naaiv ninh paaix gaam yaac ndaang, paaix guaav nyei naaiv. Naaiv, ngaatc ndunh gaax gengh mangc daaih naaiv kuv. O yo, muoc torngv jienv hmien hmuangx deix mingh. La'horv dingc aqv.